Bonjour à tous les abonnés. J'espère que vous allez bien. Moi, ça va en cette beau début de semaine ensoleillé. Alors aujourd'hui, je reviens avec une nouvelle vidéo pour vous donner 2 recettes de sirop contre la toux à confectionner vous-même. Avec des ingrédients complètement naturels. Donc, pour la première recette, il vous faudra 2 tasses d'eau, un oignon râpé, 3 cuillères à soupe de miel, 2 cuillères à café de jus de citron, 1 cuillère à soupe de thym. Vous mettez tout ça dans une casserole, vous faites bouillir ça pendant une vingtaine de minutes. Et vous prenez ça, vous laissez refroidir bien sûr, hein. Et quand vous avez des cannes de toux, vous prenez ça, vous verrez, c'est très efficace. Je vais vous en donner une deuxième un peu plus rapide, si vous n'avez pas le temps forcément de faire bouillir et que c'est urgent. Donc, pour la deuxième recette, il vous faudra 2 cuillères à soupe de gingembre en poudre, 4 cuillères à soupe de miel et 1 cuillère à soupe de beurre fondu. Vous mélangez, et en cas de canne de toux, vous prenez ça. C'est aussi très efficace. Et la nuit, si vous voulez encore plus d'efficacité la nuit, parce qu'on sait que bien souvent, les toux nocturnes sont encore plus sévères que la journée. Le soir, avant de vous coucher, vous coupez un oignon en deux, vous le placez dans une assiette et vous le placez sous votre lit. Et vous verrez, c'est très efficace aussi. Donc sur ce, mes abonnés, j'espère que ça vous aura plu et que ces 2 recettes vous seront très utiles. Je vous souhaite une excellente journée à toutes et à tous et à bientôt pour une nouvelle vidéo.